got surprised. Oh, Lord. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Blessing, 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 Dream Team, one team. We have to thank all the viewers, all the donors, you know. Thank you for all the birthday wishes. Thank you for the messages for my birthday, you know. So this is the next day after the birthday. 'Cause you know, for my birthday, we couldn't do anything because the country deh pon lockdown. So you know seh the Prime Minister, no movements. So mi have to stay at home for my birthday, so more sleep for me. A joke, mi nuh get no sleep. Still have to edit, still have to work. So we deh yah same way, you know, we a cook some food, we and the team deh yah. You know, everybody's not here yet, as you can see. Everyone not here yet. Deh with the chef dem in the kitchen. So we just a go and cook, have a little vibes. So we give thanks to all. So we deh yah same way. So don't forget to like, to share, and to subscribe. And yuh seh, don't forget to like, share, and subscribe. Don't forget to like and share and subscribe. Yeah, put that thumbs up. Help the program grow. So remember, don't forget to like, don't forget to share, and don't forget to subscribe. Dream Team, one team. Deh yah inna scheme. The wow chef. Yeah, man. The wow chef. Ground, man, you know. Yeah, man. Step on the ground, man. You know, I go and fry some chicken, man. Yeah. Leave us yet. Man. Yeah, man. Yeah, man, the mask deh, man. Dem deh deh, you know. Look on the shelf. Look on the shelf. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. So the chicken a fry, well fry. Cold deep fry. Cold deep fry. Bring your mask more, 'cause yuh style face. Yeah, man. Bring it down more. Yeah, man, mi a give a cold deep fry, you know. We nuh have to use the deep fry this chip, you see? Can use the cold, you know. Yes, sir. Yeah, man. It's a cold deep fry. Yeah, man. So you, it's a golden color. You know, like what the golden style? Yeah. Yeah, it's a golden color, you know. Okay. Well, so you know, can come out and different chicken drop in. Yeah. You know, say, okay. Jeez. Okay, okay. Yeah, man, the wing this way fly already now. Yeah. Yeah, man. So, well, so, okay. Whoa. Whoa. Jah, Jah, I tell you. Yeah, well, soak up everything out there. So yuh seh we have the cold deep fry. Yeah, now the cold deep fry now, babe. And you have the oven baked chicken. Yeah. So. And you have curry chicken. Have curry chicken, have oven baked, have all different type of chicken a go on. Yeah. I'm gonna start scubby fish, mate, you know? Yeah. You see, so. Pumpkin rice. Yeah. Pumpkin rice at a and nice and peas. So Marvin have the nice and peas a deal with, so. You come look what a go on. Yeah. That's our party. Show dem what a go on. Yeah, man. Come in, Zaba. See, I pick up right here. Nice and peas. People, nice and peas like a going. Yeah, so this is the nice and peas. Zagga Zagga Zoe with the special nice and peas with whole heap of coconut inna it. See the green, green pepper deh. See the peas a peep up deh. Give thanks. Yeah, man. Nice and peas. It's another year on earth. Yeah. So we have to give thanks for another year on earth. A Virgo, man. A Virgo? Virgo. That's why we agree, so, 'cause right round the corner, my own day, you know, the 6th of next month, my own. Right round the corner. Yeah, September. September. See there. That's why we agree, so, man. Heart of love, brother. Yuh done know we going to Jesus. Blessed love in every time, brother. Yeah. Yuh done know more life. Blessings and blessings. Yuh know seh once yuh have life, yuh put in the hard work same way, brother. Same way. Life, ever. Yuh know seh yuh got cover yuh. Yuh know it come. Everything come after, yuh know. Love, straight. Straight. Brother. Give thanks for that day, you know, 'cause, you know? Have to give thanks. One more year on earth. Have to give thanks. One more year on earth. And we have Tall P. One more year again, no, Genius. Real youth, you know. See that. Jah Jah guide and protect yuh, dada. Everything weh yuh do. Bless all yuh family dem, straight. I love to mi donor dem, you know. Mi nah left none out at all. Yuh nuh hear that? Yeah. One love, straight, you know. Every donor. Genius, Shanky, yuh go and hold it, you know. One team, Dream Team. Dream Team. Beautiful Natisha, yeah. And we have the Natisha deh up on the bass. Yeah, up on the ground, man. Deh up on the Big up yourself, King, and you're strong. Every time. Nuff love. Yeah. Whole heap a peace. So today we a run boat. Yeah, man. Boat and ship. Lockdown did it yesterday. Yeah, sail today. Yeah. It was a lockdown yesterday, so today we free up. And big up the donors dem all the time. Every time. One love, you know. One team. Only real team. Only real team. Straight. Straight. And we have the Boom Dan the Might. Yeah, man. Might. Big up Keen up on him strong, you know, see another strong, you see mi there? Yeah. One love, all the donor dem, you see mi there? Every time. Yeah. Blessed, you see mi there? Every time. Yeah, we go a hold it. Yeah, that, you see mi there? Yeah. Love, you see mi there? Yeah. Yeah. Dancer Baba. Yeah. Oh, yeah. The dancer there, kick back, you know what it? On the chair, you know? You know, like that, yeah. Watch it. Yeah, yeah. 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 Skinny dip. Money dip. Money dip. Hey, hey, yo. Yeah. Hey. Money dip. Legs, legs, where go on? Go on. Not God, not God. Next. Yeah. Yeah, Zagga Zagga Zoe. Yeah, yeah, you know. And him princess is here. Yeah, you know. So as we deh here, we have a tablet for your daughter, for, you know, Scally and Mega Plow and Zeke. Yeah. From the US. Yeah, you know. You know, send a tablet for your daughter, for your princess. Yeah, man, my brother, man. My brother, man, Scally, man, the great Scally, man. Mega Plow. Mega Plow, man. Zeke. Zeke. You see, you inna the camp, you know. And you are the queen inna the camp. So Zeke, blessing, love, you know, for where I look out for my daughter. I have your daughter. You see, Scally. You see the hard work we a put in. See, Mega Plow. Give thanks, yuh know, bredda. Yuh see, blessed love to mi three, two brothers and one sisters. Yuh see, and mi bredrin wife, yuh know. Yeah. Give thanks fi look out fi mi. And know seh I appreciate love mi likkle daughter. And I show that fi mi, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see, 'cause she need it. See, 'cause a back to school now. Yeah. Give thanks, yuh know. From my heart, yuh see. Blessed love. Blessed love. So, Jada, this is your tablet from Scally, Mega Plow, and Ziki. So you can just tell them thanks. Yes, Mega Plow and Ziki, thank you very much, and may your basket never empty. God bless. God bless you. Thank you. Give thanks, yuh know. Yeah. Zaga, zaga, zaga. Princess. Yeah, man, yuh see. Dream team, one team. There, I'm up on the ground. See it there. Blessed love to the world and give thanks to all of the donor dem. Yuh see, to all the people dem weh we love out in the world. Blessed love. Keep yourself safe. Yuh see, 'cause we want see unu one day. Blessed. Okay. Oh my God. I got surprised. I got surprised. Hey, I got surprised. Oh Lord. You shouldn't like it. Yeah, trick you. A di man carry something fi this. Yeah. But no, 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 that one a get mi. I swear. Jeez, that one a catch mi, that one a catch mi. Yo, suppose mi get heart attack a while ago. Oh. Yeah, keep it back on. Yeah, we tell him seh no. Yo. Jeez. Hey, baby, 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 baby. Yeah. Baby. He nuh come inna di kitchen and seh, "Big one, I love something mi can't give yuh. A police dem order, mi can't give yuh." Dem seh she a go give yuh delivery. Yeah. Yeah. And Biggie really go up di road too, yuh know. Yeah. And go, yuh know. And yuh want see mi a hold on pon di car. I seh, "Come back." No, sir. Yeah, Dream Team, Dream Team. Well done, well done. Mi nah lie, well done. Well done, mi nah lie. That was a really, really surprise. You know, yuh couldn't tell mi. No. Son. I'm gonna tell you. Smiley, you couldn't tell mi, Smiley. No. Yeah. Jaja, baby, you coulda tell mi, man. Never that tell you, can't tell you. A mi bring him down and tell him seh di house stop leaking and wetting up di barrel. Yeah. And I open di bar door, we just hear, "Happy birthday to you." Yeah, like that one, that one, yeah. We five Dream Team planned this, and somebody outside pon di boat plan it also with di five Dream. Oh, Pino, yeah. Warren. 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 Okay, Warren. Warren, Warren, give a good surprise. Yeah, Warren, AKA Bounty. Big up yourself. Warren is good at delivering surprise, mi nah lie. Yeah. Warren, Warren. Already a call mi, we deh down here, sorry, so we deh pon di road. Sure, sure. Esther, you too into it, Esther. Di backbone. Backbone. So we nuh haffi go party then, man. Party, party mi get trick. Yeah. You never know. You think about that side of party, but I don't get party then. Not up there, so. It's the music, baby, mi nah lie. But you know, you listen to Psalms today, you know, Psalms like it, you know, you hear him. Keen, a nuh time fi yuh go over a bar yet. Oh. Come here. Come here. Never hear. Never hear. When yuh come down fi di cold, yuh notice di fire seh, "No, baby, over there, so baby call yuh." Yeah, yeah. Oh. wax mi up fi seh mi shouldn't send over deh. But mi never know what. You never know. Sister Trinidad, she go fi di cake. Oh, she walk past mi so much time already. Sister. And when di police a stop dem, she mek sure have her vaccine, so I seh mi just do my vaccine. Because I know yesterday was Don't Move Wednesday. Yeah. She inna it too. And today, yeah, why with God, mi nah lie. Dat one yah get mi. Mi get a surprise already in my life, but dat one yah really, really get mi. Oh, so good. Give me one, give me one. Come from a weekend. Whole a Dream Team girl dem come. Yeah, nuh touch nothing else. Yuh can't get the camera. The whole a Dream Team girl dem. A true, so yuh haffi give somebody else the camera. Yuh haffi give somebody else the camera. Hold on, mi a go hold the knife. Who can hold it? And Brian. Marvin, go take a camera. Marvin. Come here, Brian, come hold it. That's why we can't get team member. Everybody want to get team member. Yeah, that's Unu a cut one side and him a cut one side. Yuh know di ting already. Woman a fi do it, yeah. No, but yeah, the whole a woman dem. Yeah, come on, come on, come on, smile. Come on, ladies. Yeah, woman. So who have the other knife here? You see how knife seh? Makino, baby. Yeah, we gonna put three knife in there. Three knife. Two up here. Don't put three knife in there. Two knife. Sam, come on. Go. Yeah, come on. Go round there. Little bit, no, man. No, man, and the ladies dem to be. You know, edit it. Surprise, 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 surprise. One, you ready? Him seh reverence. Everybody, silence. Pastors. Reverence, reverence. Boy, mi nah lie, viewers and donors. I will thank the clean team ladies. You know, also big up all the viewers and the donors. Warren, AKA Bounty. Never have no idea about this at all, I swear. A surprise dat catch mi. Mi almost have heart attack. 'Cause Maureen seh, "Yo, come, come." Dem seh Maureen is baby mom. Yeah, she seh di house stop a leak, come move di barrel dem. So mi a plan fi come move barrel now. I seh, "Yes, down here a leak, come look." Surprise from my beautiful dream team, clean team ladies. And even the lobster. Mi tell baby seh, "Baby, more dem lobster deh, weh yuh a go wid dem deh?" She like, "No, man. A Mackay man seh she do a, weh yuh seh, Akeem?" And catering too. Catering. So mi a seh, "No, man, sell mi one a di lobster, man, please, man. Yuh can't go wid dem." Baby even drive out even di car wid di lobster dem, and mi, I can't believe. And look, see dem deh. Different way. Yeah. Yeah. So dem got me. I been caught up, so give thanks to all the viewers. Warren, big up yourself. You know, you're full of surprises. Thanks to the river trip. And now this again, you know, it's really amazing. My clean team ladies. Yeah. You know. Give a round of applause. Give them a round of applause. What we can do without the ladies? We can't do nothing at all without the ladies dem. We nah lie. Now we give thanks. Maureen, yeah. Holy fellow. Maureen, yeah. Yeah, baby mom, you know. My mother best friend as well too. Progressive crew. And we feel overwhelmed to be here. To know seh one more year pon earth. And with a surprise, it's even more beautiful. You know. So we just want to get on with it right, you know, we nah lie. Everybody's not here. Barge not deh here, Prefect not deh here. Couple members not here yet. So you know, 'cause of... No, man, it wrong, man. 28. A 28. So people, nuh bother worry. Esther buy the wrong candle, 28. Couldn't get no two, so she borrow one three. So, Clean Team leaders, what we a do now? What we a do now, ladies? Sister Junior gonna pray. Oh, so we have Sister Junior is gonna pray for us. If I can have somebody as I walk along, if I can cheer somebody by a word or a song, if I can do my duty as the Lord want me to do, then my living will not be in vain. Oh, my living will not be in vain. Oh, yeah, living will not be in vain. If you can help somebody as you walk along, well, your living will not be in vain. Praise the Lord. We thank God for this moment, this special moment. It's a surprise for Kino. He is such a good young man. He come to Jamaica to help the unfortunate. God, I thank you for sparing him to see a day like today. You're a wonderful God. God, I'm asking you, dear Lord, to cover this young man under your blood. Guide him and protect him, Lord, in each way he goes. Lord, teach him how to pray. Lord, if there are any enemies around him, I ask you to postpone, erase them, Lord God. God, I ask you, dear Lord Jesus, to get rid of those enemies. Hallelujah. Because upon this rock I build my church, and the gate of hell cannot prevail. And no weapon that form against you, Kino, shall prevail. No weapon, no weapon. So I asking you, dear Lord, today as a special day for him. God, we thank you, Lord, for the team. We thank you, Lord, how they cooperate with each other. God bless Kino. I ask him, you, Lord Jesus, to guide him as he go through in the no else name but in the name of Jesus. Let's praise the Lord. Hallelujah. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Touch the cake, Lord, in the name of Jesus. Everybody put your hands. Touch this cake, Lord. Touch it with your mighty hand, Lord. In no else name but in the name of Jesus. Amen. You know, when I was praying, you know, I saw something, you know. I saw you get a car. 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 Drive car. Up on the wharf. So mi get a car? Yeah. Oh, that must come true then. Here it is. On the wharf. Yeah, it's coming true. From you see it? Yeah, yeah, I saw it. From you see it, it's there. But you know, so when you get the car, what will happen now, Kino? Whole heap a girl. What happen? Whole heap a girl. So what's gonna happen? And what gonna happen? And what gonna happen? What's gonna happen? All of the girls. Syrian, Indian, Jew. Alright. So we gonna be three. Alright, three, three come, three and three. Come. Smiley. Come over here, sir. Let me use the two. One, two, right. Walk on. Walk on. Hey, walk up here so. Too much a count. One, everybody count one time. Everybody count one time. One, two, three. Esther win. Esther win. Esther win. Go. Dream team, one team. Dream team, one team. Dream team, one team. Dream team, one team. One team. Dream team, dream team, dream team, dream team. Banana. Alright. We don't need to hear you. Nah hear. Hey. Hey, somebody music there. Happy birthday to you. Yeah. Hey, hey. You see? Dem have a seafood platter. So yuh signal get bad then, so, man? Yeah. Prison. So yuh see di lobster weh yuh a beg? Yes, sister. Space. Don't play baby, yuh know. People just come up here and sit down, dem liquor dem. Alright, come back. We're live again. We're live again. Signal is really bad, people. Yuh have to see with me. Signal is kind of bad. So we're trying to get the connection. Tell dem. Lobster, we did a beg. See it there. Yeah, beg yuh own lobster. Beg yuh own lobster. Yuh know, see lobster weh yuh a beg deh? Yeah, all yuh know wah gwaan, never tell mi wah gwaan. Kina, so mi fi talk wah gwaan, Kina. Oh, yuh nuh really come see mi, mi trick him back and a gwaan, yuh see? Everybody food talk, food, food deh inna today. Yeah. Anybody want talk, food deh inna today. Dem coulda be. Dem coulda deh inna today. Anybody did open dem mouth. Yeah. Yuh see? See di people, baby, it's baby and baby touch yuh again. Haffi have a seafood fest. push back. You know how yuh go manage this? Fried fish. Fried fish. Curry fish. Right, baby, I did my good viewers. Look at this. And then you have a curry lobster go on side of that. Jeez. Look, people, see that baby, baby, I did me well good. Lobster pan lobster. We have curry one. We have curry, we have what else? They call that one there. Pickle me. Yeah? Eh, first, like, yuh tell him a eat now. When can't manage, him bring it home. Yeah. When can't manage, him bring it home. Jeez, people, so what baby do to mi there? Baby the chef inna the kitchen. Baby, a yuh cook everything also? Unu talk nuh, Esther, what do now? Esther, nuh talk nuh, Esther. Everything a she. Ah, baby. Everything a she. Can't go with my tongue. Then I talk, are you? When yuh come, yeah. When yuh come, baby come meet yuh out at the door. Yeah, then tell them yuh come with okra and Irish. I'm a force. Why yuh come in? I'm a force. I'm a force fi go round there, go see what a gwaan. And baby phone a ring. Makai, mi tell yuh seh mi a come. Yuh see mi a seh, baby seh mi a run late, yuh know, Kino. Wow, baby, nah, nah, yuh full of it. Alright. Baby, baby bad, baby bad. Alright, Kino, the camera we don't want get out of hand. We don't know fi get the camera out of hand, so we leave it alone. Yeah, get the camera out. Yeah, get the camera out of hand, so we leave it alone. Have to leave it. Yeah. If yuh take the camera, yuh don't know. Yuh don't know. Yuh have to know. Yuh seh, yeah, mi the kind of Yeah, mi know somebody seh something wrong, boy. Yeah. Kino, walk one. Bring up Jella now. Jella, let me call Sam still. She make yuh mouth a run water. Yeah. Yeah. The ladies dem really, really love mi, man. A clean team. Yeah. Invite none of them. No invite none of them. Why, Auntie? Weeping and mourning. Yeah. Oh. Yeah, 'cause dem a take you over. Yeah. What Chip seh? Yeah. What Chip seh? What Chip seh? She said she never put the rice and peas yesterday. And for your birthday yesterday, she cook rice and peas and chicken, 'cause yeah, fish, because she enjoy her day with her husband. So where she deh now? She deh now. No, somebody have to go call Chips. Yeah, but we have, what Chips seh? We need Chips out here. Yeah. Chips and chips and chips and chips. It's a blessing, it's a blessing. Big up all the donors, big up all the viewers. So read out some comments. Just give me one sec, people. Still under shock, 'cause you know when your people frighten you. The surprise really, really frightening me. This? You know what this? Yes, it's a curry fish. Oh, I forgot the fire can't cook. Kino, yesterday when you call me, you say you want to look at your fish. You say, "All right, baby." Eh? I say, me have a o'clock appointment. Yeah. I tell myself, so what are you come back then? You see me come on, you do some fish. As long as you know the ingredients. See the paper. I don't know that the only place I'm loving in my house is my kitchen. Seafood Friday. Check out Baby Seafood Friday. You're gonna have that Dream Team Seafood Friday. Long time. Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better